svileni kao u pesmi narodnoj. I krstić, znak na lančiću, da nekog čeka navodno. O, to su bili svatovi, sve kićeni i zlačeni, a mi smo bolje svirali nek što smo bili plaćeni. Al dobro sad. Nosio sam šal od kašmira i prsluk protkan tajnama. Baš od takvih su je čuvale tetke sa ladnim trajnama. Ko srna me gledala, žalostnom pesmom sluđena, čije si pile birgavo, što nisi meni suđena. Pusti kose pune polena, ajde, baš u inat bava rogama. Opla, digni suknju iznad kolena, znam da kriješ čardaš u tim lepim nogama. Rekoh joj beži, mani se i traži bolje partije.